pa kay Niagara. Eh, morning pa man, morning. It's 9:37. Raining. With Bus Park, oh. Ayun, Kung taga-Compostela ka, di ka taga-Compostela ko kailan eh. Ang number one comment ay si Ik. Nag-test drive me. Ako daw may Niagara Falls. Oo. Na akong ipa-insulan og kamera. Oh. Kanang recorded kit siya ba? Oh, Niagara Falls. Oh, Niagara Falls. Mo na falls oh. Gabi di mi kaklaro ani kay amo makita rainbow raman. Oh. Rainbow niya. Dara. Tagkaran tao yung gabi diri. Oh. Super. Kining hangtod na New Year. Lagi nindot. New Year grabe na. New Year. On ba ni good? Spot pa.